Jrai New Free bơni abih bang met wa, ih ƀuôn sang khăp ing, tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi yăt lĕ, ruă ruê mơ̆ng tơlơi rĭm čar. Ta ƀuh kơ tơlơi hrơi anai lĕ, ta ƀuh dŭm hrơi anai lĕ, hmâo kơ tơlơi rơngot hning, tơlơi rŭng răng ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Anŭn tơlơi anih lŏn čar Việt Nam lĕ ƀu djơ̆ sa Yuan ôh, wơ̆t ană ƀuôn sang Đêga ta ră anai lŏ lu kơ tơlơi kơnap, mơ̆ng tơlơi dram ƀơ̆ng huă, laih dơ̆ng tơlơi đuaĭ hyu, tơlơi arăng êmô, ƀôdah tơlơi hyu tring dih, hyu tring anai, tơlơi ƀing ƀơ̆ng tơnap tap biă mă, yua kơ tơlơi ia lip met wa. Anŭn yơh kơ tơlơi anai, mơi dŏ anih ataih anai, mơi ƀuh lŏm ta yơh, kơ tơlơi ană ƀuôn sang ur krao, čŏk hia, tơña kơ đa đom hnưh Yuan, đa lĕ phun kơphê, ia lip, đa phun pơplôm, đa kơbao, đa pơdai, lŏm đa. Anŭn mơ̆ng thŭn 2025 anai ta ƀuh djăp yơh, tơlơi truh ană ƀuôn sang met wa. Anŭn tơlơi anai djơ̆ mơ̆, tơlơi ƀing hmâo tơlơi đaŏ, Ơi Adai ñu lui hmâo mơta, Ơi Adai ñu hmâo mơta, ñu thâo lăng. Tơdah tơlơi ih dŏ ƀơi tơlơi kơnap tap, brơi ih thâo kwưh kâo. Kwưh kâo, brơi ih thâo plih hĭ kơnuih hơđăp, thâo mă kơnuih phrâo, thâo kơnang kơ Ơi Adai. Ơi Adai ñu dưi ngă abih bang ôh, ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Tơ ih dŏ ƀơi tơlơi kơnap pơ anih lŏn čar Việt Nam. Anŭn kơ mơi dŏ pơ Thái anai ƀu hmâo pha ria lơ mơ̆. Tơdah mơi ataih mơ̆ng Ơi Adai. Lu yang sat ñu krah drek mơ̆ng tơlơi hơdip anai, mơ̆ng tơlơi phiăn ta, tơlơi ƀơ̆ng huă kơ tlam anŭn. Lŏm ta tơ tơlơi rŭng met wa. Anŭn anai mơ̆ng anai kơ hmâo tơm ƀiă mơnit mông, kiăng thâo kơ ayŏng adơi plơi pla ta hmư̆ rŏn lŏn čar Việt Nam hăng Campuchia. Anŭn anai ñu rŭng pơmă kơ mơnuih lŏn čar Campuchia anai lĕ ñu pơala bruă kơ tơlơi lơ ñu yap 70 thŭn kơ tơlơi hrơi lĕ kơ ñu. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn lĕ ñu pơhơdơr glaĭ kiăng mă glaĭ ñu iâu lŏn guai Việt Nam. Ƀơi anih ñu iâu Sài Gòn, laih dơ̆ng ƀơi Phú Quốc, Cà Mau, lu lŏn pơkŏn dơ̆ng mơ̆ng anŭn. Anŭn Việt Nam hă anai ñu rŭng wơ̆t akŏ ñu čih ñu iâu Việt Nam cảnh báo Campuchia khi anai dám tổ chức ñu iâu biểu tình đòi lại Việt Nam, Việt Nam. Anŭn lĕ tơlơi ñu pơkơdơ̆ng kơ lĕ ñu lĕ abih bang bruă Việt Nam pơkơdơ̆ng tơdah Campuchia mơ̆n sĕ hơnŭn lĕ ñu sa pơala bruă ñu mơdah ñu pơkơdơ̆ng yơh. Anŭn mơi hmâo sa video ayŏng adơi ƀuôn sang ah brơi ih hmư̆ kơ tơlơi pơhiăp anai. Campuchia, tơlơi yăt lĕ Hun Sen hăng ñu iâu đảng CPC. Hă, kâo ƀu lĕ đảng đối lập, đảng đối lập ƀu kiăng mŭt hăng Yuan ôh. Pơ đảng CPC dŏ mŭt hăng Yuan ăt kăn kiăng lŏ khŏm kiăng mă glaĭ guai anŭn mơ̆n. Hiư̆m pă tơlơi hơdră, laih dơ̆ng kơ mă bruă kơ mơni pơnăp Campuchia Việt Nam ñu hmâo tơlơi rơ̆ng mơak mơ̆. Ƀôdah hiư̆m pă dua boh lŏn čar anai. Anŭn mơi brơi sang hmư̆ tơlơi video mơi ƀơi lŏn anai. Chính quyền Phnom Penh đã cho phép tổ chức lễ kỷ niệm 75 năm ngày Pháp nhượng lại miền Nam cho Việt Nam. Một sự kiện nghe qua tưởng như chỉ mang tính lịch sử nhưng lại ẩn chứa hàng loạt thông điệp chính trị khó lường. Tại sao một quốc gia lại chọn kỷ niệm ngày được cho là mất đi lãnh thổ của mình? Họ đang muốn nhắc lại điều gì? Và liệu đằng sau buổi lễ tưởng niệm ấy có phải là một lời nhắn gửi đến Việt Nam và cả thế giới rằng miền Nam từng thuộc về chúng tôi? Không chỉ người dân Việt Nam mà cả giới quan sát quốc tế đều đặt câu hỏi, phải chăng Campuchia đang thử phản ứng của Việt Nam, hay đây chỉ là một động tác chính trị nhẹ để chiều lòng một nhóm dân tộc chủ nghĩa trong nước? Quan trọng hơn, nếu tình hình trở nên căng thẳng, Việt Nam sẽ làm gì? Giữ im lặng để tránh Anŭn yơh, tơdah ñu lĕ hmâo tơlơi hlơr ƀiă, hiư̆m pă Việt Nam ñu kiăng ngă. Ñu kriăp hă ƀôdah ñu kiăng ur pơkơdơ̆ng đĭ. Anŭn hă anai rĭm čar hă anai lĕ arăng pơkra hăng tơlơi gêh gal tơlơi phiăn. Mơ̆ng pă tơlơi phiăn, tơlơi phiăn lĕ ñu hmâo dŏ ƀơi lŏn ala ih arăng kơp ngă tui anŭn yơh. Rơnŭk đưm dih lĕ ñu pha ria, rơnŭk ta anai, rơnŭk đưm dih lĕ ñu iâu akan prong, ƀơ̆ng akan điêt, Yuan pioh, iâu pơhiăp Yuan ñu iâu, kơ lŏn anŭn kơ ñu, samơ̆ ră anai ñu iâu xã hội công bằng văn minh laih. Mơ̆ng anŭn tuyên ngôn ñu tuyên bố, sinh ra đều có tự do và bình đẳng, không ai tước lấy quyền đấy. Anŭn yơh tơlơi ƀu hmâo pô hlơi ôh dưi sua lŏn čar anai, sua lŏn kiăng nao tơlơi đăp năng, Yuan pia hòa bình. Anŭn yơh. Samơ̆ Việt Nam lĕ khăng khăng ta mơ̆ dah kơ̆t arăng kiăng mă glaĭ guai ƀu brơi ta. Tui ñu dŏ lŏn ta, ta ñu kiăng mă lŏn ñu, lŏn ta yơh Đêga, ta ƀu djơ̆ lŏn Đêga ta ôh. Ta lĕ ƀu djơ̆ người dân bản địa, ta jing mơnuih thuộc địa ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Tui tơ ñu mơ̆. Tui lĕ ñu mơ̆ng Hà Nội, miền Bắc tih, Trung Quốc tih ñu. Ñu trŭn pơ ta ñu, ñu mơ̆ ñu kiăng khĭt kai mă lŏn ala ñu ƀu găl, ñu soh mơ̆ng tơlơi phiăn hiến chương Liên Hợp Quốc. Anŭn hă anai ñu rŭng pơmă, ih đaŏ ñu kiăng kri kơ đaŏ mơ̆. Ih krŭ ñu kiăng kri lĕ krŭ mơ̆, ñu huĭ mơ̆. Lĕ ih đĭ rơdêh tơkah lĕ hyu pơdih ñu wê mơ̆. Ih huĭ ƀơ̆ng đĭ ñu hil mơ̆n, ñu huĭ thâo bruă. Anŭn ñu ră anai ană kơ Đảng Cộng sản Việt Nam hơnai lĕ, ñu kiăng ƀơ̆ng ană ƀôn sang, čăm ñu kiăng ƀơ̆ng ană ƀôn sang lĕ. Ƀu brơi ană ƀôn sang pơdrŏng ôh. Ană ƀôn sang djai ƀu djai, hơdip ƀu hơdip kơ ƀă ƀap anŭn ñu čang. Ih rơgơi ñu mơdjai mơ̆n. Hlơi ñu mă hơnai djă bruă kơnuk kơna anai, ñu mă ƀing mlŭk, ƀing thâo hrăm ar. Ƀing pai ruă, ñu yua hơnai. Kơ ƀing djă bruă, ñu mă mơ̆n, ƀing thâo hluh kơ đĭ čar, mă mơ̆n, ñu mă. Hơnai lu tring hơnai ană ƀôn sang Dêga ta hmâo, lu tơlơi rơgơi ñu hmâo, hmâo. Samơ̆ yua hơget, ñu ƀu yua ôh či. Tơdah ñu yua hơget, ñu yua mă dơ̆ kơ tơlơi ngă nai. Laih dơ̆ng ngă an ninh, ngă công an. Yua thŏng, tơmĭn ñu yua. Huĭ dah ñu dŏ brơi, ih dŏ quốc hội hă, tui hă sar ƀu khăp yua ană ñu yua, ñu yua. Ča tring kơ nội mơ̆ tui hă čô ƀu khăp anŭn, djă bruă. Tơm ñu yua, kơ kông cách mạng, rơnŭk đưm đưm anŭn. Ñu yua kơ lĕ kon čă čĭt kơ hơnai yơh. Tăp năng kon čă kon kơmar lĕ ngă, mĭ ma arăng djai hĭ ƀu hâo ƀuh klă ôh anai. Samơ̆ ñu yua ƀing anŭn yơh. Brơi pơkơdơ̆ng ană ƀôn sang Dêga ta. Khă dah pô anŭn kăn thâo hră anŭn mơ̆n, hrăm lớp 1 ka pĭt lớp 2 ka ƀu kiăng anŭn mơ̆n. Ñu pă, ñu ăt mă pô anŭn mơ̆n. Ñu yua hmâo laih kông laih. Anŭn ƀing ñu anai yơh, djă bruă ƀu thâo anŭn pơdjai ană ƀôn sang Dêga ta. Anŭn pă. Anŭn ră anai lĕ ñu rŭng pơmă tăm yơh bưp kơ tơlơi Campuchia. Laih dơ̆ng mơ̆ng arăng pơdjơ̆ hăng tơlơi phiăn tơ quốc tế, arăng kiăng pơrpă kơ lĕ guai, laih lŏn čar pô ƀai khŏm dŏ rơngai lŏn čar anŭn, laih khŏm tơlơi phui ƀơ̆ng đĭ biă. Mơ̆ng thŭn 2025, thŭn 2026 anai. Ñu či pơkiăng mơ̆ng thŭn anai pơkă anih tring Đông Nam Á, kơ tơlơi anai. Anŭn tơ yua ta mĭn tơdah Campuchia kơ bruă kơ kiăng mă lŏn, ñu hmư̆ hă, ƀôdah ñu pơhŏ, ñu khŏm năt yơh. Yua kơ tơlơi ñu dŏ rŭng kơ tơlơi anai. Anŭn mơi brơi sem hmư̆ tơlơi video dơ̆ng mơi pă. Leo thang hay sẽ đáp trả bằng chứng cứ lịch sử và lập luận pháp lý cứng rắn như đã từng nhiều lần trong quá khứ. Anŭn kâo brơi hmư̆, yua anŭn kơ hmư̆ lĕ dơ̆ng mơi pă. Chính trị nhẹ để chiều lòng một nhóm dân tộc chủ nghĩa trong nước. Quan trọng hơn, nếu tình hình trở nên căng thẳng, Việt Nam sẽ làm gì? Giữ im lặng để tránh leo thang hay sẽ đáp trả bằng chứng cứ lịch sử và lập luận pháp lý cứng rắn như đã từng nhiều lần trong quá khứ? Tất cả những điều đó đang khiến buổi lễ tưởng như nhỏ bé này trở thành một đốm lửa âm ỉ ngay giữa vùng biên giới Việt Cam, nơi từng chứng kiến không ít biến động lịch sử. Trong video ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau đi sâu tìm hiểu vì sao Campuchia lại chọn đúng thời điểm này để khơi lại quá khứ 75 năm trước và liệu miền Nam Việt Nam có thật sự từng thuộc về họ hay không. Ngày 9 tháng 6, tại thủ đô Phnom Penh, chính quyền Campuchia đã cho phép tổ chức một cuộc mít tinh đặc biệt kỷ niệm 75 năm ngày Pháp nhượng lại miền Nam cho Việt Nam. Nghe có vẻ là một sự kiện nhỏ, nhưng nó lại gây chấn động không chỉ trong khu vực mà còn trên nhiều diễn đàn quốc tế. Theo thông báo chính thức, quy mô buổi lễ bị giới hạn tối đa 300 người, thời gian diễn ra chỉ trong 4 giờ và tất cả diễn giả bị ràng buộc bởi hàng loạt quy định khắt khe, không được phát biểu có yếu tố chính trị, không được kích động bạo lực, không được nhắc đến nhà vua Norodom Sihamoni và tuyệt đối không được có lời lẽ làm tổn hại đến quan hệ Việt Cam. Những giới hạn đó khiến buổi lễ mang một sắc thái lạ lùng, được cho phép nhưng bị kiểm soát, được tổ chức nhưng không được nói quá nhiều. Rõ ràng, chính quyền Phnom Penh đang muốn vừa làm vừa tránh, vừa chiều lòng một bộ phận dư luận trong nước nhưng không muốn tạo sóng gió ngoại giao với Hà Nội. Bởi lẽ trong lòng xã hội Campuchia, câu chuyện Campuchia Krom, tức vùng hạ lưu sông Mekong, bao gồm phần lớn Nam Bộ Việt Nam, vẫn luôn là một vết thương lịch sử chưa khép lại. Bề ngoài, buổi lễ được mô tả là kỷ niệm lịch sử, nhưng đằng sau, nó là thông điệp về nỗi mất mát lãnh thổ được gợi lại một cách tinh tế. Yua anŭn yơh ană ƀôn sang, ƀuh kơ tơlơi yơh lĕ anai, abih bang, yua hơget lĕ, ta ƀuh lŏn ala mơ̆ tơlơi rŭng cộng sản anai ñu ƀu bit nao bang ôh. Anŭn tơdah ñu ƀu kơdơ̆ng, ta ƀuh. Hăng hlơi ñu ƀu kơdơ̆ng. Pơ tơlơi guai arăng lĕ guai arăng ñu lĕ guai ñu, ñu khŏm mă kơ tơlơi bằng chứng lịch sử. Bằng chứng lịch sử hlơi tơm kơ ñu. Čang lĕ abih bang kơ anih tring Nam Á Prăng. Hlâo tơ ñu yap ba nước Đông Dương. Anai yơh. Campuchia, Lào và Việt Nam. Anŭn hơnai rĭm čar hơnai lĕ wơ̆t mơ̆ng anŭn gah kơ rơngiao anŭn wơ̆t Thái dơ̆ng. Anŭn Thái lĕ ñu tui mă, Campuchia ñu khŏm tui mă. Ở Việt Nam lŏn ƀai ñu kiăng mă dơ̆ng. Mơ̆ng pă ñu lĕ, Việt Nam lĕ ñu hmâo lŏn. Mơ̆ng Campuchia mă ñu pă, ană ƀôn sang ta. Jrai yŭ, jing hăng sa jơlan, ană ƀôn sang Dêga đôč. Ta hmâo rŏh pô dih rŏh pô anai ôh. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free, bơni abih bang met wa, ană ƀôn sang khăp jing, hrăm tơmông dơ̆ng, mơi mđung đĭ kơ lŏn rai. Krăp tơmông Jrai New Free anai mơthưr kiăng ană ƀôn sang ta ƀuh klă, lĕ thâo pơñen kơ tơlơi rŭng răng ƀơi lŏn ala, hăng tơlơi phiăn, laih dơ̆ng guai, laih dơ̆ng phung djuai mơnuih. Kơkuh bơni ta ƀơi lŏn ala.